Vabariigi Valitsus esitas Euroopa Kohtu kohtuniku kandidaadiks Uno Lõhmuse asemele, kes teatavasti ära tuleb oktoobrikuust. Ehk siis esitasime oktoobrist uueks kandidaadiks Küllike Jürime. Küllike Jürime on inimene, kellel on 20-aastane kohtuniku staaž. Ta on alates 2004. aastast töötanud Euroopa Liidu üldkohtus, mis siis vananimega oli Euroopa ühenduste esimese astme kohus. Tal on väga pikaaegne kogemus juristina. Ta on lõpetanud Tartu Ülikooli juristina juba 86. aastal. Käinud läbi ka Eesti diplomaatide kooli ja saanud magistrikraadi käies Padua ja Nottinghami ülikoolides. Nii et tegemist on väga hea rahvusvahelise õiguse ja eelkõige Euroopa Liidu õiguse asjatundjaga. Ja meil on väga hea meel, et ta otsustas kandideerida Euroopa kohtuniku kandidaadiks ja Eesti Vabariigi Valitsus toetab teda siin täielikult.